Du bist natürlich auch unheimlich unvorsichtig. Es ist dir alles egal auf Drogen. Durch das bin ich auch viel verwünscht worden. Irgendwann hat sich dann das alles summiert zu einer dreieinhalbjährigen Gefängnisstrafe. Enguladetsch, assai, possess da drogas, vendita da drogas, l'acta criminala da Fabian Florin ei liunga. La dependenza ha menau el pliras ga en quellas cellas. Pli baul sco perschunier. Ed avon in onn, cu la perschun del Sennhof era rumiada, sco artist el rom dad in project dad art. Es ist ein goldiger Käfig. Und ein Besuch im Gefängnis war für mich immer eine gute Pause von der Straße. Es war eine Art wie ein Drei-Sterne-Hotel. Du hast einen geregelten Tagesablauf. Du hast zum Morgen gekriegt, zum Mittag, zur Nacht hast du Fernsehen schauen, hast ein warmes Bett gehabt. Auch draussen bin ich wie in einer Zelle gewesen, bin der Gefangene von mir selber gewesen. Ich habe mir wie meinen eigenen goldenen Käfig gebaut auf dieser, auf dieser langen Reise. Cu Fabian Florin ha 28 onns, s'accumuleschan tons delicts ch'el survegn in camond d'arrest da treis onns e miez perschun. Mo enstagl dad ir en perschun, scappa el. Suenter cuort temps peia la polizia el. Ich bin dort wirklich an so einem Tiefpunkt in meinem Leben. Ich hatte dort auch wirklich auch gar keine Lust mehr gehabt zum Grossleben. Bin dann verhaftet worden in U-Haft. Ich wusste, ich muss eine dreieinhalbjährige Gefängnisstrafe jetzt absitzen. Ersatzweise hat man mir dann aber die Möglichkeit gegeben, um eine Therapie zu machen. Und es war so gemischt gewesen. Ich hatte so, irgendwo in mir drin habe ich gewusst, das ist nicht dein Leben. Du, es gibt einfach noch etwas anderes und habe dann wie so auch einen Funken Hoffnung gesehen, dass das vielleicht könnte verändern. El sedecida per terapia, enstagl da perschun e setschenta en ina clinica psichiatrica. Leu cumbatta el duront dus dirs meins per deliberar siu tgierp dalla dependenza da siat differentas drogas. Der Entzug, der war easy, easy böse. Ich konnte fast 2 Monate am Stück nicht schlafen. Ja, die ganzen Gefühle kommen führen. Man denkt ständig ans Aufgeben. Man will nicht mehr. Es ist körperlich, es tut weh, der Körper ist total aus dem Gleichgewicht. Und das nagt extrem. Vor allem die Nächte sind ultra lang. Du studierst um und denkst und willst nicht da sein, möchtest auf die Straße, möchtest wieder Drogen konsumieren, dass das Leiden, dass die Schmerzen endlich einmal aufhören. Alessia Schmidt ha entschiet da s'interessar per substanzas psichedelicas strusch ch'el era ord scola. Mo el saveva che quellas san esser prigulusas, cunzun per la psica. Perquei ha el entschiet da s'informar, ha legiu plunas cudischs, mirau videos e fatg discuors cun persunas che savevan dapli, tut per evitar situaziuns malsegiras. Jeu hai persunalmein aunc mai giu in horrortrip, perquei che jeu hai mintga da mirau, hai sco neu prendiu, hai sco prendiu ed aschia vinavon. E tut quels che han halt in horrortrip, sto mal aber letztens sezs colpa, perquei ch'i han buc avunda respect alla substanza e van buc entuorn endretg cun ella. Perquei che quels viadis el mund psichedelic ein magari intensivs, gida il magliar Alessio Schmed da turnar culs peis sin tiara. El es sco empurà da dar in'investa cun mes maletgs en in trip da buleus ni LSD. Quei vuol dir che che sch'ins pren LSD ni buleus che ti vesas quei che jeu malegiel. Aber jeu hai semplamein bia inspiraziun da quels trips ed emprovel da prender quei che jeu vesel e metter giu sin in maletg. Suenter che ses experiments da magliar sin drogas ein stai senza success, ha Michael Alexander Campell anflau zatgei auter per rimnar inspiraziun, la meditaziun. Aschia hagi el schon giu fermas experientschas schizun hallucinogenas, aber auter che sin drogas. Quei è una differenza ed eu crei che quella differenza es sur la controlla. Perche che sche piglia üna droga nu so la controlla. Sche sum a trer fled sei schmetter da trer fled o. Ed è l'impreschiun cha las experienzas, quellas experienzas chi so restan co in realited pü fermas scu quellas experienzas chi so sun drogas. Il tric es da zieva chi's der in quella realited, ch'ins nota schi so pigliò LSD u mushrooms, alura es es da schon quista realited, as stu savair integrer quelò chi so forsa imprends u quelò chi chi's voul savair, as stu integrer. E quel process es scu fabricher fabricher punts da quista realited in ün'otra. E que es natüralmaing bger pü liger sche que schi's fa que tres yoga e meditaziun e uschenavant. Perche cha lura es que pü plan, que nun es chi's vegn pü our da quista realited e bütteda in ün'otra. Tgei ch'ei per Alessio Schmed magari grev ein buc las differentas realitads, mobein l'intensitad da quei ch'el vesa e senta sin drogas. Per part esi grev da viver cun quei ch'ins pren cun da quels trips, sche ti vesas halt magari con bia faleu chi va sin quei mund. Certs trips han halt era fatg verstärken quei mussau, Alter, daco datti aschi bia agressiuns sin quei mund? Per part esi bunamein grev halt da viver aschia. Era sch'el ei sedistanziaus da certas normas e valurs da nossa societad, vul el restar part da quella. Era sch'jeu vesel bia caussas vid in nies sistem che jeu quetel buc bunas, quetel halt tuttina bien che nus vivin en ina societad, ch'ins ha quei ina certa segirtad, quei ei buc schliet, quei accepta jeu aschi, e fetschel è cun, jeu sun buc in che detg da completamain del voll egl uaul ston persuls aschia. Also schi lunsch vai buc. Fabian Florin muossa nus el center da terapia Neutal a Turitg. Cheu eis el arrivaus suenter il dir temps da detoxicaziun ella clinica psichiatrica. Cheu ha el cumbattiu duront dus onns cun sesez per vegnir sauns. An dem Ort bin ich aufgewacht aus einem riesengroßen Traum und ich bin zurück ins Leben gekommen.